nebo u curicu što je došla ovdje? Da, u Crvenu. Aha. Jeste, eno tamo gore, vidite. Tamo gdje su one velike granje, tamo gdje pišu rešice, je tamo gore pravo, tu smo napravili kolibu, ja i moj drugar, evo moja nam malo pomogu. I mi jebemo, brate, ja jebem, a on čuva, ja jebem, a on čuva. Posle on čuva... Pa ti ko kurac? Jeste, pa kako nije, gledaj koliki idio kurac, jebote manjca, nemoj da ga gleda. Gdje da može? Pa tebi nije mogo da se digne kurac, koji ti? Kako ne može da mi gdje si nama nam budalo, jedno. Ja ben kao roč, kako ti da ben, kad je spušio ili kad je ne digne? I ti si mogo da jebeš, nisi lud. To kako me legne dole, ja preko nje. Čaka. Ali bude ga dole. Lažno? Koliko imaš ti godina, evo? 9,5. I ti si jebonu devojčicu? Ja sam ozbiljno. Evo, ovaj pomogu da prema klip. Kako si joj tražio, šta si joj rekao? Ja sam joj rekao, hajdemo da se bimo da ne vidi neko, da ne vidi niko. I ona kaže, ajde. I šta je posle bilo? I ništa, posle smo otišli i jedno veče sigla ona sa nekom drugaricom i dođe i ja saprem, ajdemo se bimo u šanac, ima veliki šanac i mi uđemo i ona se skine, ona legne na kolena i ja sam ta jebem jebote, ona još puši i liže, ona je neverovatno, brate, kurva prva liga, jebote, on je normalno, jebem koliko hoćeš, brate, ako treba sad ti jebem, samo ti kažeš, ozbiljno. Ide da vedi ovdje, životici. Sad se vi tu sad ne mogu. Pa nema veze, ja ne bi ono jebo nikad. Ne bi jebo. Ne. Brate, ima glake. Ima velike. Pa ne valja, brate, ne jebaš čupavo, idi kurac. Šta si ti smeješ, Nisu, a? Ja sam kumani. Jesi ti nju jebo? Nisam. A? Jesam. Jesi ti, Nisu. Nisam, majke mi. A? Nisam, samo on i još jedan u zelenu majicu, eno. Hoće da ga dovede. Ti si je jebo, a? Ja, nemoj da pitaš koliko puta, brate. I na puta sam je jebo. Eno, tu negdje sam je jebo, sam zaboravio, tamo gdje su tentovi pokvarili. I tu sam je jebo. Pa imala ona da nije dala nekom vojniku? Što? Pa pičke. Dala ona svakom, brate. Misliš koliko puta je jebali vojnici što su dolazili kod nas. Svi koji su došli skoro, a? Pa svi. To je nevjerovatno, brate. Svi je karaju, bre. Ti jebo. Ti kad si je ti jebo, znači. Ali dobro, piši ti Srbija, ti si Srbin do kraja, a? Srbiju. A? Za koga navijaš? Za Partizan. Za Partizan? A tvoj brat? Ne, ajde. Dobre.